K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Koxokaq wi' chik li Jesus sa' li tenamit Kafarnaúm, ut ink'a' ajwi' k'iila kutan xokik aran. Naq ki'ab'iik resil naq wank sa' kab'l, naab'aleb' ke'ch'utlaak aran. Tiik maak'a' chik li na'ajej chi moko chire li kab'l, ut li Jesus naxjultika li aatin reheb'. Jun li sik kik'ame'k chaq rik'in xb'aaneb' kaahib' chi winq, ab'an ink'a' ke'ruuk roksinkil wan wi' li Jesus xb'aan li k'iila tenamit. Jo'kan naq ke'xte li xb'een li kab'l, ke'xyiib' jun li okeb'aal ut aran ke'xkub'si li ch'ina ch'aat yokyo wi' li sik. Naq li Jesus kiril xpaab'aaleb', kixye re li sik: At walal, kuyb'il sachb'il chik laamaak. Wankeb' aj tz'iib' chunchuukeb' aran, yookeb' chi xk'oxlankil sa' xch'ooleb': K'a'ut naq na'aatinak chi jo'kan? Yo chi xmajewankil li Yos. Ani truuq chi kuyuk sachok maak, ma ink'a' tab'i' ka'ajwi' li Yos? Sa' junpaat kixnaw li Jesus sa' xch'ool naq jo'kan yookeb' chi xk'oxlankil xjuneseb', ut kixye reheb': K'a'ut naq nekek'oxla a'an sa' leech'ool? B'ar wank li ink'a' ch'a'aj xyeeb'al re li sik: Kuyb'il sachb'il chik laamaak, malaj waklin, xok laach'ina ch'aat ut b'een? Ab'anan re teenaw naq li K'ajolb'ej wank xwankil sa' ruuchich'och' re kuyuk sachok maak. Kixye re li sik: Aawe ninye, waklin, xok laach'ina ch'aat ut ayu sa' laawochoch. Ak taawakliiq chi junpaat li sik, kixxok li xch'ina ch'aat ut ki'elk aran chiru chixjunil li tenamit. Q'axal sachsookeb' xch'ool ke'kanaak chixjunileb' ut ke'xnima ru li Yos. Maajun wa qilom a'in. Raatin li Qaawa'.